Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. De polisie soupsone inn donn vimenn sabapati an kasiet enn telefonn portab dan so selil. Zot finn arete pa pli tar azordi. 10,5 kilo ladrog sintetik valer 157 milion roupi inn sezi yer par Custom Anti-Narcotics Section MRA dan enn servis kourye. La Ligue des Champions, final ant Manchester City ek Inter Milan demin swar pou an direk lor MBC. Sa transmision la posib gras a bann negosiasion ant MBC ek MC Vision. Dan dernie resansman, ti ena plis ki 203 000 madam ki ena travay. Dan dernie bidze, ena enn seri mezir inn pran an konsiderasion dan lavantaz bann madam. Ek lor plan internasional, Prezidan Joe Biden ek Premie Minis Rishi Sunak inn anons enn nouvo partenaria ekonomik. Sa akor la pou port osi lor lintelizans artifisiel, sekirite enerzetik, entre autres. Mersi, ou pe swiv nou an direk depi kot ou. Komiser lapolis pa pou toler okenn polisie destabiliz lafors polisier. Dayer, pa pli tar azordi finn aret de polisie. Zot soupsone inn donn vimenn sabapati an kasiet enn telefonn portab dan so selil. Sepandan, ena bann lezot brebi galez dan lapolis ki finn ed bann trafikan ladrog. Inspekter Shiva Kooten rapel ki okenn sitwayin pa odela lalwa, mem bann lapolis. Nou ekout li. À la suite de l'arrestation du dénommé Vimen Sabapati, et concernant cette affaire de trafic de drogue, et hier soir, à la suite de bann informasion ki finn gagne, finn ena enn lekip ki finn al fer enn perkizision dan bann selil du centre de détention des Casernes Centrales, Line Barracks, kot efektivman le dénommé Sabapati li detenu. E la, finn dekouver le poto roz, kot finn gagn enn telefonn portab, e dan le koulwar, pre kot selil du dénommé Sabapati, Vimen Sabapati. E à la suite de sa, nou finn sezi sa portab la e nou finn pas an revi bann anrezistreman video ki ena dan sa sant de detansion la, e nou finn remarke, sirtou bann anketer finn remarke, ki le dénommé Sabapati finn tir sa portab la depi dan so selil, li finn met li dan koulwar, e la osi, à notre surprise, grande surprise, nou finn trouv enn polisie ki finn pran enn serviet, finn kouver sa portab la dan sa koulwar la. E la, à la suite de sa, kan nou finn fini vizionn sa, lapolis finn interpel sa polisie la, finn amenn li pou lanket o biro du CID de Port-Louis Sud, e li finn gard so drwa o silans an prezans de so avoka. E la, ena enn sarz d'entente délictueuse, c'est-à-dire conspiracy, ki ena kont li. Dezieman, dan le mem siyaz, bann eleman du Special Striking Team finn al fer enn perkizision o domisil d'enn lot polisie ki ti site dan le kad de lanket dan cette affaire de trafic de drogue. La Special Striking Team finn investir les lieux, savedir so domisil, e dan so prezans, finn fer enn perkizision, e kot finn gagn enn dokiman, sa ki nou apel enn search warrant, ki blank, vid, me ki ena o verso enn signatir. Nou bizin mintnan idantifie ki signatir sa, e ena osi ekrir SP akote de sa signatir la. E la, nou ti a kontan fer resortir ki le polisie an kestion pa finn kapav donn enn rezon plozib de sa prezans de sa dokiman la an so posesion. Donk, nou finn amenn li pou lanket, ankor enn fwa, e li osi, demin, li pe konparet an kour. E la, mo teni a presize, le komiser de polis finn fer li bien kler. Li pe anvi avoy enn signal for a tous ceux ki sont inplike dan bann akt ilegal, ke se swa polisie ou pe inport ki profesion li kapav ena. Alor, lapolis pou fer so lanket an tout serenite, an tout transparans, pou kapav fer lalimier sirtou lor sa bann ka ki pe ebranl sirtou lakietid de lasosiete. Definitivman, tou bann alegasion ki kapav ena alegar de bann polisie ki inplike, pou ena enn lanket ki pou fer aprofondi, personn pa pou sape. E les mo dir ou ki, mo krwar, nou tou kone ki le komiser de polis finn prosed a enn remaniman o sin de labrigad antidrog. Les mo rasir lepiblik ki nou pou amenn enn lalit san mersi kont le trafik de drog e tou, ninport ki polisie ki panse li kapav fer sa ki li anvi, parski nou travay dan enn kad legal. Nou ena nou Police Standing Orders e nou travay bizin fer dan le respe de drwa imin. E le komiser li a seval lor la. Donk, tou pou fer de fason transparan, profesionel, e selwi ki pe sorti an deor le kad legal, ki pa pe al dapre le provizion de lalwa, de nou Police Standing Orders, be, definitivman, zot pou apele a reponn de zot bann akt. 10,5 kilo ladrog sintetik valer 157 milion roupi inn sezi yer par Custom Anti-Narcotics Section MRA dan enn servis kourye. Sa bann koli la finn deklare kouma bann konpleman alimanter apre ki finn pas par enn examinasion. Sa bann koli la ti vini depi Hong Kong ek li ti destine a enn sosiete ki baze dan Rose-Hill. Sa kes la inn ranvwaye a l'ADSU pou kontigne lanket. Enn nouvel ki bann Morisien pou kontan, se lafinal Lalig de Sanpion ant Manchester City ek Inter Milan demin swar ki pou an direk lor MBC 11. Sa transmision la posib gras a bann negosiasion ant MBC ek MC Vision. Direkter zeneral Anuj Ramsuran dir ki se enn fierte ki MBC kapav reponn a bann bezwin bann Morisien ek permet bann Morisien viv sa evennman la lor la nou bann senn MBC sateliter. Nou ekout li. Apre enn bonn dizenn dane e sirtou pou satisfe lademann de tou nou bann telespektater, la MBC fier pou anonse ki apre bann negosiasion ardi e intans, nou finn gagn ledrwa pou retransmet lagran final de Lalig de Sanpion UEFA. Personelman, mo tre, tre ere de sa denouman la. Sa demontre ki, ankor enn fwa, la MBC ena a ker lintere bann Morisien, ki ou enn amater foutbol ou pa. Sa pou permet sirtou a bann dimoun ki pena bann senn sateliter gagn lokazion swiv sa match la an fami lor MBC. Mo profit sa lokazion la pou remersie MC Vision ki finn fasilit bann diskision. Mo sir ki se enn komansman d'enn long kolaborasion. Se gras a sipor board e di gouvernman ki nou pe ariv a enn tel evennman. Dayer, la MBC finn permet a MC Vision difiz final FA Cup Manchester United versus Manchester City. E mintnan, se nou ki pe gagn lokazion retransmet final Manchester City versus Inter Milan. Pou nou, se enn gran satisfaksion. E la MBC pe zwe plennman so rol de difizer nasional. Mo profit lokazion pou rapel ki avan Lalig de Sanpion, la MBC finn deza permet a bann Morisien swiv an exklizivite FA Cup. E avan sa, Lakoup di Mond, enn evennman ki bann Morisien finn tre, tre bien apresie. Ankor enn fwa, nou tre ere e fier pou invit tou nou bann Morisien swiv MBC 11 e MBC HD demin swar apartir 11 er aswar pou nou get ansam final Lig de Sanpion. Final Lalig de Sanpion ant Manchester City ek Inter Milan dan Istanbul demin swar pou an direk lor MBC 11. Enn final ki pou koumanse apartir 23 er ek avan sa match la pou ena enn plato anviron 22 er. Dan dernie resansman, ti ena plis ki 203 000 madam ki ena enn travay. Leta swete ki partisipasion bann madam progrese plis. Dan dernie bidze, ena enn seri mezir inn pran an konsiderasion dan lavantaz bann madam, sirtou bann post administrasion ki souvan done a bann madam. Lor trwa, zis enn madam resi aksed a bann post parey, alor ki bann misie plis domine dan bann post direksion. Dan sa reportaz la, nou pou al gete eski enn post direksion li posib pou enn madam. Eleman repons dan sa reportaz la. 8 an dan sekter piblik avek enn reyonnman dan Lafrik, 14 an dan sekter prive ek 3 an kouma direktris lantrepriz. Se kart de vizit Sheila Adjodha ki zordi zour pe diriz Mauritius Institute of Directors. Li pe akonpagn omwin 1600 dirizan lantrepriz, parmi ena 650 fam. On a un Director Search Service et au niveau de l'année dernière, il y a eu quand même une augmentation au niveau de la demande de la représentation féminine pour les conseils d'administration. Dan konpozision bann konsey ladministrasion a se zour, ena zeneralman enn sel fam parmi enn douzenn administrater. D'où linportans enn Women Directors Forum ki MIOD finn kree pou permet plis fam pous laport bann konsey d'administrasion. On a créé un Path to Boardroom qui comprend quand même plusieurs étapes, donc le Women Leadership Academy qu'on avait lancé en 2021 et un Coaching and Mentoring Program qu'on avait lancé même année et aussi un Applied Development Program. Ce seuil de 25 %, de minimum de 25 %, est plus que réalisable si quand même on met un élément de flexibilité. Surtout les femmes, on est maman quand même. D'accord ? Donc il y a des responsabilités. C'est un des blocking barriers qui empêche quand même la femme de grimper l'échelon. C'est là où le Women Leadership Academy aide, parce que c'est pas un technical training qu'on fait, c'est quand même une formation qui va augmenter le self-confidence de la personne. Sa lasirans la, Stéphanie finn retrouv li opre so bann anplwayer. Depi 1 an, li mama peti Jules. Li enn Workspitality Manager depi 3 an selman e zordi li pe profit enn fasilite enn lakres ki so lantrepriz finn kree pre avek so biro. Ça m'aide à pouvoir m'organiser, donc c'est-à-dire et à pouvoir avoir une journée de travail bien remplie en full time et de pouvoir après avoir un moment aussi avec mon fils où je peux m'occuper de lui. Les filiales de NL contribuent pour les enfants qui sont à Tipos, pour les salariés, à hauteur de 50 %, donc des frais mensuels. Enn lekonomi letan ek lenerzi ki li pe met a la dispozision so lantrepriz. J'ai toujours voulu concilier la vie de maman et la vie professionnelle. Après, c'est vrai qu'une entreprise, bah, doit aussi pouvoir nous aider à le réaliser. Et c'est vraiment, enfin, via le biais de Tipos, en tout cas, ça nous a vraiment permis, avec mon mari, de pouvoir tous les deux garder, on va dire, un travail à temps plein. Lamwatie bann fre, se lanplwayer ki pran li an sarz. E an sus, li devlop enn limaz enn lantrepriz pou lasosiete ek li benefisie bann ed fiskal gouvernman. Lanplwayer la pe asire ki bienet so lanplwaye prezerve ek osi so langazman profesionel. Enn nouvo sistem inpo pou rant an viger apartir 1 zwiye sa lane la. Bann dimoun ki zot saler pa depas 30 000 roupi pa pou pey tax. Sa nouvo rezim la antrenn osi abolision Solidarity Levy. MRA pe vini avek enn tax calculator lor so sit web pou vilgariz bann inplikasion de sa reform la. Mauritius Revenue Authority pe aktiv li pou met an plas nouvo sistem inpo progresif kouma finn anonse dan bidze 2023-2024. Dorenavan, bann reveni anuel inpozab pou kategorize an 11 trans. Tou dimoun lekel zot chargeable income li mwins ki 390 000 roupi par an pa pou pey tax. Odela de sa barem la, poursantaz pou varye dan lafourset de 2 a 20 %. Nou pran enn lexanp, enn personn ki ti pe gagn enn reveni anuel de 400 000 roupi e li pa ti ena depandan. 400 000, kouraman la, mwins 325 000 roupi so IT, li fer 75 000 roupi de reveni inpozab. Li pou et taksab a 10 %, vedir ki so inpo pou fer 7500 roupi pou lane kouran. Mintnan, lane prosenn, mem personn, si so lapey touzour 400 000 roupi anielman, so premie 390 000 pou et taksab a zero, setadir li pa pou ena tax lor premie 390 000, 10 000 reste, se 10 000 la pou et taksab a 2 %, seki fer enn inpo de 200 roupi. Alor, kouma nou trouv li, enn personn ki ti pe pey 7500, aster la, set ane si, li pou pey selman 200 roupi prosenn ane finansier. Avek sa nouvo sistem inpo progresif la, anviron 150 000 kontribiab pou pey mwins inpo. Sey egzanpsion bann reveni pou kategori B, C, D ek E finn ranplase par enn dediksion pou personn a sarz. Bann montan zot finn res insanze. Si nou pran enn dimoun ki ti ena enn dependent, e li normalman li gagn 110 000 roupi pou enn dependent. Alor, kan nou pran kategori B, li ti pe gagn 325 000 pou li e 110 000 roupi pou so dependent, seki fer ki li ti pe gagn enn dediksion IT de 425 000. Mintnan, akoz sa 325 000 la, ki finn vinn 390 000, li finn al anba dan le to dinpozision, nou pe separ le self, nou pe donn ke dependent. Alor, premie dependent, li pou gagn 110 000 roupi. Deziem dependent, li entitled to 80 000 roupi dediksion, setadir tou dependent, li pou vinn 190 000. Trwaziem dependent, li 85 000, setadir li pou vinn 275 000, ainsi de suite, li pou ale. Koumadir, nou segregate self e dependent children ki nou pou donn nouvo dediksion. MRA, an se moman, pe met an plas enn tax calculator lor so sit web pou mie inform piblik lor bann diferan to inpozision. Bizin note ki tou bann lezot dediksion personel pa pe sanze, bann modifikasion pou efektiv apartir de 1er zwiye 2023. Lor plan internasional, Prezidan Joe Biden ek Premie Minis Rishi Sunak inn anons enn nouvo partenarya ekonomik. Sa partenarya la destine reponn a bann gran defi zeopolitik an se moman, an partikilie lor bann anbision Lasinn. Sa akor la port osi lor lintelizans artifisiel, lor sekirite enerzetik ek lor fiabilite lasenn aprovizionnman. Nou get aster la nouvel letan. Letan pou parsielman niaze aswar ek demin matin pou ena bann lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Letan pou mi kouver dan lapremidi avek bann ti lapli lor bann oter. Soley pe leve demin 6h41 ek li pe al dormi 17h36. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.